Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 18, a neu 21 pan 35 ciang. Tua khit ciangin Jesu kiangah Peter va pai a, "Topa aw, ka sanggam khat ka tungah hong mawh leh a mawhna bangzah vei maisak ding ka hi hiam? Sagih vei dongin maisak ding ka hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Sagih vei ciang bek ka ci kei a, 70 mun sagih vei dongin maisak in kong ci hi," a ci hi. Tua ahih manin vantung gam in a nasemte tawh a sum ciamtehna lai a sittel nuam kumpipa tawh kibang hi. Amah in sum ciamtehna lai sittel ding a kipat ciangin talent 10000 a ba a nasempa a mai-ah hong kipaipih hi. Amah in sum ciamtehna lai sittel ding a kipat ciangin talent 10000 a ba a nasempa a mai-ah hong kipaipih hi. Tua nasempa in a sum bat loh zo lo ahih manin amah a kipan a zi a tate le a neihsa khempeuh zuakin a leiba a loh dingin a topa in thu a pia hi. Tua ahih manin tua nasempa a topa mai-ah khukdin a, "Hong ngak lai in, a vekin kong loh ding hi," ci-in a thum hi. Tua ciangin a topa in hehpihhuaisa a, a leiba khempeuh maisakin a khah hi. Ahi zongin ama thumna sang nuam lo a, a leiba teng a loh khit matengin thong sungah a khum hi. Nasem dangte in hih thupiang a theih uh ciangin dahpih mahmah uh a, pai-in a thupiang khempeuh a topa kiangah a ko uh hi. Tua ciangin a topa in tua nasempa sam a, "A gilo nasempa aw, nangmah in kei tungah nong thum manin na leiba khempeuh kong maisak hi. Nang kong hehpih mah bangin nangmah in zong na naseppihpa na hehpih ding kilawm hi lo ahi hiam?" a ci hi. A topa heh mahmah a, tua nasempa a leiba khempeuh a loh khit matengin thong a kiat theih nadingin thong ukte khut sungah a pia hi. Tua ahih manin note in zong na sanggamte uh mawhna na lungsim taktak uh tawh na maisak kei uh leh vantunga om ka Pa in tua mah bangin note khat ciat tungah hong bawl ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.